se dovrei essere un pollo, pangiolo su polme, poli, salme, lui manda chi è il conno? Cotto mi spiego. Kuna oli olümpia-aasta, siis mõõdeti jooksukrossi pikkuseks 1992 meetrit. Eestis tehti uus parlament ja peaministriks sai Mart Laar. Sama aastal tehti Eesti enda valuuta Eesti krooni. Puud sinna maja taha istutati? Puude istutamisega on selline lugu, et kõik see alguse tegelikult päris kooli esimesest lennust. Kuna kui maja valmis sai, siis haljastus mingil määral oli juba olemas maja ette ja spordiväljaku juurde olid puud istutatud, aga maja ümbrus oli piisavalt lage. Ja esimese lennuga sai siis otsustatud, et hakkame iga lend hakkab kooli lõpetades istutama siis enda puud. Koolimaja otsas on üks hästi vana tamm, mida arvatakse ligi 400 aastat vana olevat.